pomaže Bog, Badnjače, srpski rođače. Bravo, kume. Tradicionalnom sjačom Badnjaka pravoslavni vjernici dočekali su Badnji dan koji je simbol mira, zajedništva i blagostanja. Kako je protekao današnji dan u Prijedoru, pogledajmo u prilogu. Badnjak predstavlja simbol drveta koje su po predanju pastiri donosili Josifu i Mariji da založe vatru i zagriju pećinu u kojoj je rođen Isus. Čast da ove godine bude kum centralnog Badnjaka pripala je Daliboru Pavloviću. Uz blagoslov sveštenika pripala mi ta čast da ove godine budem kum Badnjaka, evo zajedno sa svojim prijateljima, parohijanima, rodbinom smo došli ovdje i evo obavili i taj dio, usekli smo Badnjak koji će biti spaljen večeras ispred našeg hrama. Vozio se Badnjak kroz grad i na taj način pokazao kako se prenosi tradicija sa koljena na koljeno. Ovo je velika stvar, pošto sam ja pristalica tradicije, znači tradicionalnog običaja i mislim da to treba da čovjek da se toga pridržava da bi napredovali. Badnji dan je posljednji dan božićnog posta, pa je u skladu sa tim pripremana i trpeza. Domaćice su se potrudile da bude bogata, a najmlađi su po običajima pijukali. Ja sam imao bombone i bio sam na pijukanji i to se najviše svidelo. Želim svim pravoslavnim vjernicima da poželim sretan Badnji dan, Božić i sve predstojeće praznike. Danas smo pripremili postnu hranu, trpeza je girice, lignje, posne pite, vinski štapići, kiflice, posni kolač, tako da svega imamo na meniju. Narod je ovaj dan koji prethodi najveselijem prazniku ukrasio predivnim običajima koji imaju svoju simboliku. Badnji dan je u suštini simbolika onih drva koji su vitlejemski pastiri naložili kada se Hristos rodio u vitlejemskoj pećini, a svakako i simbol krsta na kome je Hristos razapet i koji je umro za naše grijehe, a vaskrsenjem vaskrsao svima nama novi i vječni život. Badnji dan ima posebnu draž, kažu Prijedorčani. Porodica, prijatelji, kumovi, svi smo tada na okupu. Poslije Badnjeg dana uslijedilo je tradicionalno paljenje Badnjaka ispred crkve Svete Trojice, gdje su najmlađi pijukali, a nakon toga slijedi pripremanje za najradosniji hrišćanski praznik Božić.